lo. YouTuber atum aphan le kardom nangchipilo. Pini to non pini abang ke non nanglitum aphan nangchoro asonsi pini YouTube kevang, non alom le YouTube ta bonai ne pinlo. Amatsi non alom lam YouTube kebonai atum ekdom langmesen senlo. Ekdom nangtum aphan nangchorolo. Lasi monit atum la Mukrang kipu ason, sar Mukrang kipu ason si dam-ikpo. Isi chini dinglo, mate la anap ahi tang pini pini chaktok mate. Chaktok joike, puson thaksi. Monit atum ason ason bak lam yelo mate. Chiphuk so titi hodi. Lasi monit atum asapso lam kaningje pulote perfect o-edet pulote. Asapso katherak do pulote. Chiphuk ni ma ajat sita lason klemklem mate. Lason thak. Lasi hala Mukrang beke-et itum asar ta lasi. Hala anokan kachartok abang ke bang perfect sita la. Pini anokan ke yam pini pini pute pu kachartok mesen. Lake ahok. Lasi sitame ili lason lam ningjelo pulote, monit atum lam ningjelo pulote pu katherak hik perfect ave atum ke pu chiphuk peso pesa ma pu achu sita pu chingdoi jo lason aphu sita pu chi-otji jo lason mati di. Mo lason la dokok ati neta. Mane la thek-o-edet pulo he, neta kosonsi monit atum aphan kethan thekji ma pu alam lo he. Lasi neli ta manthe non alom ke YouTube along vangvepinlo. Lasi non la, non nangkelangdun voi an atum aphan ta mane chorolo, ning chingduklo. Lasi ansose sitame la neli YouTube along ta nang subscribe atum do-olo. Lasi non ta non mane non ephrang sitame la ansose neliphan ta nang subscribe ji aphansi choningrilo. Athe neli ta nangtum along nangcharlidunpo, nangcharli raprap nang. Lasi neli ta labangso a video mane nanglitum aphan nangchoningrilo. Athe la non nangkelangdun an atum aphan sitame chorolo. Lapen nangkelangdun pusitame ansose laso a video kelang pen pajut hu, a video nangkelangdunji aphansi choningrilo. Lapen nangkelangdunde atum sitame la neli YouTube damnon, mane Robiram Ronghang pulote neli YouTube dampo, anke hala bell icon ta bernon. Pen jongsi mane neli chokchelang pusitame ma ajat ahor, ajat sitame hala comments box along do mati di, ladak mane ladak nangthannon. Anke neli ta nang ansose nanglitum ason dak chokchelang pulote neli ta nanglitum ason nangcharlidunpo, mane comments box along lason kalilang pulote neli ta belek mane lason binoi o lason chokchelang pu chechinipo. Lasi mane lahoi ke ili Karbi hiyan mati di, lasi cherap seroi asonlo. Lasi chethan seroi nang, chimum seroi nang. Lalo alam ke mane neli ta non alam ke YouTube kedamde mane mobile ta heno. Non ta neli mobile heno. Athe mobile pen chot pinak neta camera semera lason ekdom thangta ave. Mala mobile pensi chobonai chot. Lasi chok chokche ta nanglitum ne mene ne diya non. La lasi non la mo neli ta piyo pen ke chenamji sita non ke un-e la. Sapso poisa abang duri chela. Mala si la non nangkelangdun an atum aphan sitame chorolo lapen la nang subscribe bar mane la nang subscribe atum an aphan sitame chorolo. Lasi non puthot labangso a video kelang pen nanglitum ansose nang subscribe bar aphansi choningrilo. Lapen nanglitum ke abarim lo, lasi la abarim atum sitame neliphan athe nangthan untha, mane o lason lo, lason le vinon, lason le klemnon pu nanglitum nangthan iktha. Athe neli ta nangcharlidunlo nanglitum along. Pu mesen mesen a-video ta ho, kopine ta ho, lason abangke thekthedetlo, lasi nonsi kecharlidun milang pinak, ma lasi nanglitum ason neli ta nangcharlidun aphansi ining hanglo. Si non arnisi nini pulote neli ta isi alangsun nangpaklangji. Nanglitum alangsun thek theklongpo mane sita theklong abang komla. Athe neli ta pusi kedo, ana a-video nangbonaipo, a-video uthai dampo, nanglitum aphan nangpaklangpo. Athe a-video neli nangpaklangpo, athe mobile me-o-edet ma neli ta damdedet, ma lasi pini nedetlo, nangpaklang tung teremlo jo, video mobile heno rem ma, lasi sita chokji matha nangne neli damji, neli non rui rui ni pen aphi damji. Lasi halaso si ekdom aphrang ason non lang mesenlo. Pen non January ta vang tame, athe non ekreng phun mati di, party kecho aphan pine pine lason vang tame, athe non dopo, neli mo adim nangpaklangpo, nanglitum theklongpo de. Aphansi itum kong.